Buddho dhormo hino noi, manje hino bhabe bebohar gotton. Buje para manje otyasil no golla. Honodin no gelo member-ore, honodin no gelo chairman-ore, honodin dega no gelo headmaster-ore, honodin dega no gelo manager-ore, honodin dega no gelo adammi haro ecche. An buluk tulukkune otyasil palan noi di. Gom manje jodi Buddho palele, Buddho dhormo unnoti oi. Te ikko bule palallo, ikko bule dhormo hoda sunye, ta hoda honna bichar gore. Ta hoda honna sune, eh? Samma din nile te bujo para jei no pare. Te ta manjore ujja dile hi obo? Chairman-e jodi otyasil loto, chairman-e jodi otyasil pale to, member-e jodi pale to, harbajje jodi pale to, headmaster-e jodi pale to, tara bujile tara ujja dide, tara loge balukkun nibai lekku. Oi ne no hodagan? Ei se babe gurinei olode dhormo nursery gorede. Bola madi nursery golle biji un dole no udon na. Sara un jini ebak guri di pare. Ei dhormo tumi nursery no goro uttu. Member-e, harbajje, chairman-e dagi. Tumi bana bana manjore odo. Te nursery oda, ken jodi oda, te tumi ontore, ontore, ontore dhormo nursery guri dibi. Te sole, matto jeda hompokke 30 jon no oibo. Chairman-e hompokke 50 jon no oibo. Member-e hompokke 10 jon no oibo. Tumi diba dode jibe election dara chairman oye dibere, je buluk tuluk gore. Adamot daitto sara na paicche re, se hiyongot sebok ragode, se sena chole de poriyani lokko. Hiyongot jidukko sebok pan, bekkun buluk tuluk de ragamne. Gom manuj jonno ragam. Hara hi no degon de. Etto mo asara no hara de buluk raicche do sen boje. Ne, maja mani gorode, guru guru lagi do beni lage. Guru guru yo jodi oggen oi, manye het kitti habe de hoide to. Guru guru yo gyani lage jode hode. Tole hi guru yo hittun gyani no laibo? Jode hode lage, ei siyenor obabe jam purbo somajot to. Purbo somajot to gom manuj no tane to yo. Ei dukko oye de. Te bebohari babe purbo de ai, rokto mangso de ai, dhormo de ai. Jonmo jora bedi moron de. Toile bebohari babe sobdo boi kabe ko. Adadi babe de. Sodda gora naki dorkar. Mui do ei jabo. 20 bojor agedi oiyo. Joyasiddhi bhante sijjo, Biru bhante sijjo, Bisuddhananda bhante sijjo, Purbalonga bhante sijjo, Sajurki bhante sijjo, tumi seni no hoiyo. Ikke no hoba? Aram bhante bhante. Ami bekkun Buddho sijjo. Ei oye de. Bono bhante hoi no jai. Bono bhante baduri rejje oye de. Bono bhante hi oi? Ama ma Buddho. Ama ma Guba. Ama baba Rahu. Tale bekkun Buddho sason ase. Te to bak no di. Bebohar bak hudu boro bidire obonge. Hintu bakkan no odo. Ei je bagor hodagan doi, thek bak, thek bak, thek bak, thek bak. Thammana era bak hocche de dokke. Ka holo ni siyen? Buddho dhormo do hono bak no. He? Somane sari ajo sikka hoda. Somane. Ei, binoy bara ham no guri. Binoy bara ham gorile protibad guri. Rag tulo tuli nei. Tahole Buddho dhormo hene poriyani obo? Ye binoy bara binoy hoda hole ekka ebe dhormo. No holo to. Ei je hi poriyani lokkon. Buddho dhormo poriyani lokkon. Te senotte olode joto puro te digiri jane upohar goro, desona goro. Kintu tumi jodokkani kormo goro, bhaddo hebatte, poran baji dibatte. Ar joto puro bhikkhu ye bhante ye, jodokkani hoda hoda. Kintu je sari ajo sejjo bidire odok, ajo sangi margo bidire odok. Bobo tungga dugottun agero bar hoda no dok. Tahole hojje baji udu age, hojje baji to mui no degong. Ei, ikkoi Ron hole akko humro hoi, ekko humro hole akko sogori gulo hoi, ei je tumi bera lage hoide. No pare de. Ei je sotto bekkom oi hoide. Te ekkan atte iyen olode hi? Buddho sason puro obar. Puro obar hure hure anye hoide. Jemon nuo hola bagan, je nuo nuo hola lagele bire bire sora ejon. Hola bagan puro nole sora on sigon sigon. Hola ono pora pora ejonne. Ye Buddho sason puro iye noi, mare anye bokka bokka. No he bonga. Ji, ji. Pora pora iye nile hada poribo de. Dare ei rup gocchele honoro hada poribo de. Hoi ne na hodagan? Ei je na hada, je honoro hetto pore to. Sadhona jeda pora ge palele mukto oba. Buddho sadhona. Ne ja, ka hotto debo de agodara ne.